Hello guys. Kung bato mi ball guys, vacation with my beautiful wife. Wife na ko. Guwapa kay guys, panagsaon na guys. To. Guwapa kay kaping guys, hamis kay kaping guys, Ang pelele na ko sa inyo, anak ni Budok guys, anak ni Budok guys, kita ba ni? Kita ba siya? Kita. Aduh. Real guys pastisahin kayo. Guys, pasensya na mo guys. Nagpapangit-pangit lang dito guys para di ko mainhan ba. Gusto nyo lang na gwapo dito ko. Yawa guys, pilok-pilok berada akong anak guys, Kasawa guys, Guwapa kayo kau kasawa guys, Huwag namin diri sa kan guys, Namin suka guys, suka restoran. Pada Kuba. Namin diri guys. Okay, bye bye guys, bye bye guys.